Pinya berta nampak lang bon peprang kardom karbiang long. Tiken news ke lang arada tumapan. Nili berta thana bang phi morom phang chupi pensi berta nampak lang ponipo. Pini phirang ke penang pale berta arjupon pamisnang. Tiken news ke lang abang pu bang pidon tami nilitum tiken news in pen kardom pa jeglo non nilitum ke dubom lage dak jengkha ahithi along ampu electronic store made kulat long sidolo lada inut karbi ovekimi angbong pen alangli tamela dak kulat chibidon lo lapen alangli kulat tame ingcho iko lasi nilitum tiken news in pen ke karbi anglong lo mate karbi arat tum ke the kere lapen alangli methang jungjung pen kengkam kachar jap thek lapuson abang pu tempat nilitum tiken news in pen rada thenu ke banji phante nilitum chistik lo lapen non alangli penle lamthe arjupon thuna non nilitum alangli dung sidolo lasi alangli hin penle lamthe the theni alangli phan arjupon thuna tangde nangli men lapen nangli rong pathek penang than ma nili men ke Rupklar Enghi lapen nili rong mang ke theso terang rong tangde nangli ladaka kulat amen nangli kopi si labangso kulat amen ke bilo nang than den ma lage nili payment sebi ampu electronics po tangde nangli nangli pay amen ma se chibi ko lo tangde kopi posin nangli pay amen chibi ko bikok mane lala apa bihek menang ke lang la pen ning ching sam do lo la hai hoi pen ma thayat sebi lo la to tangde nangli labangso kulat kangpu made kedo cheng komentu ning kan pen no kedo cheng ke la so kula de 2016 aprang ke akesar sido hai da pharmacy sido amar la pharmacy logot ben sedak se aku lapu lon nilitum dat bang la 2016 se khuli kalang 2016 kalang to tangde nangli bihek men la puson kulat doji pu lason akimang kamatha la puson do manangli akimang mane kichenge matha the hai aprang nili ek lo nili ek si kedo cheng la 2016 dola la pen nili kedo ke dora pet lo chera bra pet lo amat kicheng ko nili bang bihek lang wat di pan interest we phi bang la kicheng ko computer hai we ampar computer hai jar hai lai nam thai la ampar subson ik bang da interest ang bichet la hai aprang bihek lang po amala computer ang nam pilo jat pilo amala pen interest bi pen sa ko la pudu bom lo ante nangli labangso kulat dode aprang nangli kopi asai lo ke claim e nili Charlie Bomb tangte nangli kachali konot ne school bang kedak jengkha nombosko lapen higher secondary bang da helang pi Kupli College lapen degree bang dongka to tangte nangli kulat along kopi pi asom si long ponek je electronics hormu long ponji lapen gift item lapen mobile lampar accessories lahai long ponik je tangte nangli labangso nangli kola chubi long nangli arni silong ko an nang lo mate nangli arni silong ko an ali kiba ali bang mane putek the lo hot pene do hot pene kom hack litia lapu business ma lapu hot pene do lo kom ulo lapu si dambom lo alam ngi tangte nangli la nangli lahai ke jor hormu konat nangli kewan teti nili langka pentawan lapen hojai pentawan nangli ladak kulat chibi bo malong le mate adim nangli tum bithang along le ma kalang methang long le nangli kulat along we kimi tamhan la puson war sai ki pipon la puson doloma non ko ga velang aprang ke nilik ban si lapu cherap bom ma nilik bang cikloyon thom non pen cikloyon thom selang hala ba nilik bang chibo ik je lapen non kibi pon lang mane awar sai ke lapu lo jong si methang inwet pen un rokom hoy pulote chibi poni pusi matha tangte nangli kulat kibi bom long hormu henodak pen customer tum lapuson ki chokche alamboy lapuson kebang lapuson doma do man tune pen lapu complain nang lele lapu service warranty do plate lapu pen pidon dat titila tangte nangli kibi cheng pen nangli kulat kibi cheng pen non an ko an ka cheprek nangli mithang che thegam lo cheprek mane cheprek o an si che theg long lo aprang pen cheprek hoi lo mane cheprek o an lo
ตั้งแต่นางลีการเบียงลงอารัดอภันมาแต่โอวิกิมีอภันนางลีหินเป็นนางลีหินจุงเป็นนางลีเมสเซจเก็บปีกังตุงมาแต่นางลีหินเป็นลำเทก็ปีนี้แกท่านดุนกังตุงลาปุซอนดุมมา ke than nang tung mane la pulo me thang un an ke chebor i pon bom nang po la pe non ovekimi te man ta non nili ta charlie sita non bange iri bob lo man non un an e ke klem mesani phansi chuni lo sa phanta ต่อตั้งแต่ลังลีกุลัดละกระดักเจงค่าฮิตที่ดุงอลงสิดลอลังลีกุลัดเมนอมพูอิเล็กทรอนิกสโตร์หัวลังลีกุลัดละเสียลังลีเกระดักเจงค่าลงโอ้ยกิมยังบงเป็นลังลีแต่นุดลระดักกุลัดจูบิดุนละสิติเกนิวส์กลังบังผู้บังพิดอนปันตเมนิลิตุมติเกนิวส์เห็นเป็นเกลาปุซอนเมทังจุงเห็นเป็นเก่งกำกัจจยอร์มาเด็กลังลีจุงเห็นเป็นลาปุซอนเกเทเกเรบังผู้ดมพันนิลิตุมเกติเกนิวส์เห็นเป็นราดาเทงโลเกบันจีบันสิไกเกตเมจิสติกดิงลอละเป็นลังลีเห็นเป็นตเมลำเทปอาร์จุปันลงลอละเป็นลังลีตเมจะปัดดุกปิกเป็นสินนละปวนลังลีกุลาตเมอิงโจลอละสิลังอีกบอมตเมนังลีตุมติเกนิวส์ Tiken news pen pinya berta la puan si kang ton pun iglo kardom